Halo, dunsanak, saudara semuanya. Tolong di-subscribe ya, di-subscribe and like. Jangan lupa loncengnya. Gratis tuh, gratis tuh. Panjang umur nggak? Mau panjang umur nggak? Mau panjang umur nggak? Alah status e moyong ko. Lera ka lera, lera ka lera. Ndak berang urang ko mancaliak statusnyo ko. Mayong, mayong. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ayo, ayo. Iyo. Iyo, iyo, ya. Lah 3 hari. Amak ya? Nak makan. Eh, jatuh lah ya. Indak, namuah apo namo makan ya? Iko namuah kebab mantap ya. Punyo urang ma tu? Urang awak punyo. Ya. Ya. Pandai lo urang awak buek ko. Lah dimakik ni urang awak tu ya, jankan kebab. Ya. Labiah dari kebab ko bisa nyo buek. Tak cek banyak. Eh, ndak bisa. Den bararah lo gigi ayah, ndak lo talok deh ya. Tu, tu, tu. Sabana mantap. Ko iko ambo ado lo mah. Hanyo. Ko. Ha? Ko cakap. Kebab. Oh. Kebab. Yo mantap. Yo mantap. Kebab mantap buatan urang awak. Di ma dapek ya? Eh, lah dulu ketinggalan zaman, moyong. Weh. Moyong, moyong, moyong punyo. Ndeh, ayah. Kini kito alih carito se, moyong. Ayo. Iko a ko, kali ndak berang awak status moyong ko, lera ka lera, lera ka lera. Satiok ari awak caliak di HP ko. Nah, nyo biko mah ya. Urang awak ko kadang-kadang nyo lun tantu, lah nyo sok tahu sakali. A mukasuik urang, anyo lah berang, se. Iya. Padahal apo nan awak mukasuikkan, alun tantu sasuai dengan pikirannyo jo. Nah, ayah tanyo tadi ya, ka ambo. Tu, lera ko. Nah, danga. Lera ko, lai jaleh dah, ya. Kalau ambo mangecek lera ka ayah, iya, barati ayah tu lelaki rancak mah. Oh. Nan ambo hormati, nan ambo sagani tu. Oh, barati samo ko pamotong-pamotong kato mah, ya? Oh, iya, iya, pamotong kato, kato. Kecek awak, put my band. Ha, tu. Kudo mailo bendi. Jadi, nan kalera apo? Ha, kalera lelaki rancak. Oh, itu ya. Itu. Ha, jadi mungkin, "Ai, halo, Ayah Lera," je, jadi awak mako, hati-hati yo, ndak usah lansuang kepo je. Nah, nah, so kepo jan, saketek-saketek berang gitu. Saketek. Ha, nyo beda jo caruik ya. Iyo, iyo, iyo. Kalau caruik ko ado lo carito ko ya, asal mulo ado lo ko ya. Baa lo tu carito? Ha, kito danga ya, kito dangakan baa carito asal mulo caruik di Minangkabau. Nyo mode iko carito mah, Ayah, Ayah. Carito asal mulo caruik di Minang ko bamulo dari anak ketek nan banamo Ipan. Ha, mode iko carito ya. Molah kito dangakan samo-samo, kito caliak samo-samo ya. Iya, awalah dapat barang. Ada pomet, ada pomet, ada pomet, ada pomet, ada pomet, ada pomet. Ipan gagah, Ipan rancak, Ipan rancak, Ipan rancak, Ipan rancak. Cak. Oi. Manga duduak-duduak ang siko? Ndak, Dang. Sakolah? Iyo, Dang. Ka pai sakolah, ka pulang sakolah? Pulang sakolah, Bang. Pulang sakolah apo, kok duduak ang siko, langsuang pulang, ah. Dasar gaek ko, ah. Sakolah bara? Ma ado sakolah lapan, jan sakolah bara? 10. Sakolah manga duduak siko, manga ka sakolah? Oh, iko, Bang. Wak agiah mak ko. Oh, baa tu? Rambuik. Sia agiah? Oi. Baok kamari. Ndak pi. Alah. Pek. Pek. Punyo Ipan, Tek. Etek, Etek, punyo Ipan, Tek. Ipan, Tek. Punyo Ipan, Tek. Ipan, Tek. Ipan, Tek. Ipan, Tek. Ipan, Tek. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, Tek, Ipan pulang, Tek. Apa, Tek? Apa, Tek? Tek! Makan! Tek! Iyo. Apa? Apa lo? Ipan apa? Ipan apa, Tek? Tapi, Tek. Kau ha? Kan lalai. Tek kan, Tek. Ai, Tek! Minum! Tek! Pandai, Tek! Panjang nenek ang lah. Ha! Biang, biang, Tek! Itu ku biang, biang, Tek! Biang, biang, itu, Pak. Tek, endo e mati. Tengoknyo, endo. Ambiak se surang. Eh, iya. Punyo kaki tu. Tek, ati wak kanciang, Tek. Tek, ati wak kanciang, Tek. Tek, ati wak, Tek. Ati wak kanciang, Tek. Apo, ah? Nasi Ipan, nasi Ipan.